O le whātuatua o whātuatua o le aonga mua lava lea o le kalesi e skeri se lapa i osa ngatai. Whapena o ina tātou lo tātou tumawhalangi me se lo tātou whaola e skeri so ia tātou mōr whātuatua fsesone te tātou e whātanu ina me te tele. Ai e so whātuatua ia Yesu Keriso. O la whapena tuina mai whamlinga ia te oi. I ei teimi e mawhaina o lo tuina mai poponga tia whingata ia te tātou i tātou awala, i tātou ala. O nei poponga tia whapena tuina mai lo tātou tumawhalani i mawhaina na vaai po on. Po wame le tātou whātuatua. Be tari tonu be tātou e mawhai te tātou na te ena nei whili. O le whātuatua o le tari tonu lea o Yesu Keriso o le whaaolo. Whātuatua fo i o le tari tonu lea i polo inga lo whapena tuina mai lo tātou tumawhalani. E na o le tari tonu, o le tari tonu manga lue fo i. A o wala tupua i Samoa, i te tongu, e mese lava i tongu lo ainga, o se mata upu taūa lava le tongu mato ainga le o maule whātuatua i a Yesu Keriso. Te lava lo tina whamai a e lo whātuatua i a Yesu Keriso. La whapena, te la whamlinga e mese la whapena e mamalama i a onga o la onga lona talale. Lea o mai ni Amerika, te lava te me whinga taonga o nei whātuatua. A o tonu tu susung pa ia, whapena, te le lava ia i whamnianga i maui te tātou pēr tātou maur whātuatua. O le tali tonu le i mea le lei whapea la o ina mai. O le tali tonu le o Yesu Keriso, o le tātou whao, le tali tonu lea o lo soifua lo tātou tumawhalang. O le tali tonu lea o le kalesia, a Yesu Keriso la pa yosu katai sato futu ines perfecta. O tino na tato a ea tato e whātuatua, ma whaiwhi tato na te ena whiri. Ma whaiwhi tato na talia na tali mai tato i whasosonga. Ala te apole ni yolanga.